Hvernig fannst þér leikurinn? Mér fannst bara spilast mjög vel. Það er bara að kefa svolítið á okkur og við náum bara, þú veist, bara svara móti og bara kemd vel. Já, hvernig, hvað hafði betur mátt fara í dag? Við lögum svolítið upp með að stoppa Danny. Hún er svolítið svona, þú veist, aðalmann í þessu liði hennar. Við hérna náum ekki alveg að stoppa hana nógu vel eins og ætlum að gera, en allavega í, þú veist, þetta var betur seinni hálfleik. Ok. Það er vel gert bara. Hérna, hvað þurfti til að segja þennan leik? Fyrst og fremst bara liðsvörn og bara að vera yfir í sókninni, setju og bara svona stíga svolítið terf á honum. Mér finnst þið gera það bara nokkuð vel svona heilt. Já, samlum því. Bónusspurning, hvernig leggst bikarinn í þig? Mjög vel, ég er mjög spennt. Ég hef aldrei farið í höllina þannig að þetta er eitthvað sem ég áttur að upplega. Það er gaman. Gekkjað, frábært, takk. Til að mér.